Enggak ama ro jeng mo rung no tuni na enggak ama. Ini jago nang na Ya te saco ma. Ta bu lo phela. Ya te saco ki phani te saco ma yang ko. Kon kana tan tan ko. Kharawa ama kharawa. Eh. Tong na ama tong na. Phela. Ne ke phela. Ko si ama jeng do to chini. Lu ko ro jeng ko si ro. Nung ora phaji ama o rung ma jaga wa. Nung ro phela ama te sa sa ko phela ama. Kira ko asal kakak ko. Khanya ama khanya. Khanya. Nini sukiro mo se. Ama. Kamu thola du boy. Kamu hap phang ton ni ko mo ru la. À tôm nái trường. Tôm như này. Nini sukiro mo se tong nai. Ram do. Kaise bisu kita ma. So khata ko ya asal asal se ba bi ko. Ama bu sekarang ini nunggu sekarang mana kono, buta bisa sungguh bisa saya, sekarang mana ni kono, sukiro mo. Ama. Kono ko sakit apa itu? Bo dina ama salah, bo dina ini kita salah salah ama. 뭐 디노 신데 에 마마 뭐 Bo dina itu no, Hermes kita salah, kalau nana ama salah no. Ama ini sinzak anu, angga, mo tuyo tongon kono no, kemana kono angga. Ama ni ko kamu ko. Ma tilbo suri ama ini angga, tongon saja ya. Don nga ko te pa. 너나 중보 호로 보스 난 상대 너는 보고 무슨 아마 살아나. 뭐 제일 또 그만 아마 bakha thui kalai jong bakha thui kalai moro tene ya samane 아마 주문에 만에 정말 막 부분에 만에 세컨 나리에게 세만 거 되게 식상 거 나만 여러 라이크 거 나만 이렇게 ini dasar kita juga biasa sih 거의 안 만났으면 안 와서 그때랑 동시간에 근데 순간에 야 순간에 근데 ada dua dia orang hu 동시간 jara orang 순간 jara 순간 jara 순간 jara 우리만 우리 정말 거든 우리만 5년 만에 느끼자 아번나 어제 3월 아번은 많이 된 거지 아번은 미리 서로 골라 자 그래 자 그래 Kalau